Amma ba'du hari pun siang pare sultan ulun calitra bedang kunangan jingui pekayan pare berjalan ugampung Ja'far tetap ke pare ni ba'adian urangan malam jarak pihana gadah legase kain si bayan hana le dendam umpama yang ka dilan tarik angin silatan jina meriwang angin utara dilan tatgase kain si bayan jina meriwang ke anak Ja'far kalimah tajrah badin adian jrohtan putimangan rijang jula rupa pitajrah babun pimenan lebih tak sinan budingan basa Arian zaki gomnyan peruna cit genam uran beringan aja dunia akhirat bandua bago cukup selesa adat agama adat ngan hukum kanun ngan risam santun ngan sopan setia basa haben tukri oleh adian pare sultan senang tan rasa pare sultan hati tan dahsyah hana le susah ngan duka cita hana musalla geniat gekebah pakat kasudah le syok sangka nepi yosinan kadale uro teman jawa gampung musalla pocun arian sajan rakandro lain sinaro ngan bala tantra hingga osampo rumah si bayan yuam barakan Bandung jirata pegat penaga dengan pupalang pedam hubungan ganto alianya binteh yang kabro Bandung geganto menan cita longan ikat timah hingga pulain habe geganto kadal he uro cukup simua telian ni banyan pegan khanduri pejame fakir dengan ulama niwa berdoa laka ba rabbi mu'jizan nabi nitulak bala kejuruan bentara hadir di sinan ngan ule balang sajan serta waki ngan imum mentrongan bujang lain ni banyan gureban tiga rahim musalla masyurul ghalab sajan musapat ngan tengku Ja'far lain ni banyan ngan dumna rakyat takalan mehat mise kerija alia khanduri gesimpan hidang marin arian buka suara wahai sigala dum ule balang serta sajan ngan gure tiga ulun yule pare sultan buka habaran wakisi mata dengan musalla gure budiman di kehadapan segala yang na langkah rezeki bandung ba Tuhan mawon pertemuan ban perkara salah ngan beuna pikan tuban Bandung ba Tuhan segala-gala pare sultan ni ba tempatnya dengan uronyo puntung setia sambatan cinta kaputuh talo menawa ke bago lafai lun baca lun wakini ba pare sultan junain si bayan lun tali tiga anti talaqtu thalatha junain si bayan kasah syedara adil haba ni ba'arian pare sultan laju negisa serta dengan segala rakan
Pare berjalan u gampung Ja'far, hana pu pikir hati ka senang, cutnya si bayan han boleh kira. Pocun arian tinggal di sinan, kana matangan boleh musalla. Tengku musalla nemat ba'jaro, serta bina po kebun bunga. Wahai arian pakan buat meno, malai tak kamu urang katuha. Wana masalah bain si bayan yang kejut rijang tapun tong haba. Allahi ane nyacun arian han patut menan pumalai bapa. Jikalau bitna ane lun salah, patut tak pegah bak lun legata. Cijian ulun thut dengan lun tegah, menghana ubah sampo ulun rah. Patut menau takoh meripang, hana tak sayang ke kamu Tuhan. Rela tak hati kamu hanaban, wahai arian dengan buat gata. Tengku musalla ni bak masanya, misal lakuan si pungo gila. Tersuan ngan bajet teplah serban, telun ngan badan meratip mensa. Getepuh dada gegaro ulek, misal gutan ni bak kepala. Dikeangkop rame hana gemale, lemah ngan bule bandung bak dada. Po kebun bunga kagemo bae, sanggoi mehambuk katutup muka. Hanjiat marit le hati ka hancur, rebah tersungkur tercerup bak tika. Dengan si bayan rebah megule, tutuh hanale mesena doa. Si bago urang yang karab mati, mata mu ple-ple nafas semengah. Pocun arian tetap ne yemdra, hana sapuasya ne jawab haba. Netren di sinan laju ka newa, ubah rumah dra gampung ralaba. Paring ka newa gampung adian, hingga ke malam uroka sinja. Saboh penyakit kalian buang, nak gadah suang bek na lebala.